Hello, nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg sawv daws yom. Kuv lub npe ua Thomas Cheng. Hnub no kuv los kaw daim video no reintroduce kuv thiab kuv poj niam wb ob leeg qhov kev saib phaib yom. Hais tias wb qhov kev saib phaib no ne ho saib wb ho kawm mus li cas rau li cas no yom. Ces xyoo no ces wb kuj kawm tag lawm. Wb qhov kev saib phaib no ces wb kuj kawm tau ob lub xyoo nkaus na thiaj kawm tag. Ces lub xub kuj wb pais kawm no ces lub xub kuj ntawd hu ua tias สถาบันพรหมยานพยากรณ์ nyob rau sab Thaib teb. Ces wb kawm tas lawm no ces lawv tso cai wb los qheb lub company saib phaib tau nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces wb thiaj qheb lub company hu ua tias Life Chart and Card Reading LLC no na. Ces wb thiaj li los qheb lub no, qheb lub company no saib phaib rau sawv daws. Yog tias nej xav paub txog wb lub school no no los nej ntaus tias Promayan Official no na, nyob rau hauv online thiab khoom khoom xwb ces nej yeej pom lub school no nyob rau hauv. Yog ib tug tib neeg twg nws kawm tag lawm, nws certify lawm, nws tsum tau certificate na. Ces wb pais kawm plaub class, ces ib class no no ces nws muaj nws ib daim certificate. Ces wb ob leeg ces wb kawm tag ces wb tau ib leeg plaub daim. Ces tus tib neeg twg yog nws saib phaib, nws kawm tas saib phaib no ces nws tsum certify thiab tau certificate no mas lawv thiaj tso cai koj los saib phaib thiab os. Ces koj thiaj li saib tau private rau tib neeg thiab no na. Qhia li ntawd rau sawv daws paub. Plaub hoob saib phaib wb mus kawm no ces nws yog uas, hoob thib ib no ces nws yog uas prophecy no yom, ces nws yog tag nrho cov phaib ntawm no na. Cov phaib ntawm no ces nws muaj yog tag nrho yog 76 daim phaib. Ces hoob thib ob no ces yog uas graph astrology lossis ua lus Thaib ces hu tias graph ชีวิต. Ces los mus rau hoob peb no ces nws yog uas seven number astrology no lossis uas nws yog xya tus lej no na. Ces hoob thib plaub no ces yog numerology lossis uas nws kawm tus lej 1 mus ti nkaus tus lej 99. Hoob nim no uas prophecy ne saib phaib 76 daim phaib no na. Ces lub vib thi saib no ces nws saib li no. Wb saib no ces wb yuav siv koj lub birthday coj los saib. Thiab qhov thib ob no ces wb yuav saib no ces nws yog question thiab answer no yom. Ces wb saib no ces koj yeej noog tau txhua yam nyob ntawm koj xav noog yom. Koj noog ces cov phaib no yeej muaj lus teb rau koj tag nrho na. Ces uas wb siv yog uas peb daim phaib thiab 12 daim phaib coj los saib, depend nyob ntawm qhov question koj muaj thiab seb yuav siv li cas thiaj li los tsawg daim phaib thiaj los teb tau koj cov question rau koj na yom. Ces saib 72 daim phaib, 76 daim phaib ces yog nws saib li no xwb. Xov hoob numerology no no ces nws muaj tag nrho yog 21 qhov topic saib rau koj tiam na. Ces uas wb yeej siv koj uas lub birthday coj los convert ua nim no lej 1 txog lej 7 ces mam coj los saib rau koj. Wb saib ces wb yeej saib tau koj qhov destiny lossis uas koj qhov vasana los koj txoj hmoo yom, thiab wb saib koj tsev neeg thiab tag nrho koj tsev neeg, poj niam, koj me nyuam, koj niam koj txiv, rau koj kwv koj tij, koj viv koj ncaus los yeej saib tau tag nrho tib si thiab. Thiab wb ho saib tau koj qhov health, koj qhov kev noj kev haus kev muaj mob, thiab koj qhov nim no khawv nyiaj txiag kev khwv nyiaj. Tsis tas li ntawd los wb kuj saib koj qhov hauj lwm thiab koj qhov business rau koj thiab. Hoob graph astrology lossis ua life chart no na ces nws muaj 12 topic saib tiam na. Ces hoob no no ces nws saib no ces nws muaj, koj kawm tag ces koj yeej become tau ib tug advisor thiab. Ces nws qhov kev saib ntawm hoob no no ces nws saib similar li lej xya tus thiab, tab sis mas qhov different ntawm no no ces koj saib no ces koj muaj peev xwm saib tau in the past, present thiab future yom. Ces koj saib tau tias yav tag los koj saib koj zoo li no li no, tam sim no nws zoo li no lawm, uas lub neej pem suab ces nws yuav zoo li no rau koj no yom. Ces wb saib tag ces yeej qhia tau rau koj tias dab tsi nws yuav tshwm sim rau koj, tej yam tsis zoo koj tau zam li cas, koj tau ua li cas thiaj zoo rau koj. Yav tag los nws tshwm sim li no rau koj, koj tsis paub koj thiaj li cia nws dhau lawm yom. Ces tom ntej no ces nws yuav tshwm sim li no rau koj ces koj tau kho koj li no ua li no ces koj thiaj tsis muaj teeb meem lawm no na. Ces hoob no ces nws qhia mus li ntawd. Hoob number no los ntsis no no ces wb siv coj los mus saib uas nim no phone number, wb ho coj los mus saib uas nim no number tsev, thiab wb ho coj los mus saib uas nim no license plate rau koj. Tsis tas li ntawd los uas muaj ib qho ces lus Thaib hu tias nim no telephone no yom, ces kuj saib tau mem toj mem av thiab saib nim no saib rau vaj rau tsev thiab. Wb kuj coj koj mus saib tias lub vaj lub tsev no puas zoo rau koj, qhov chaw ntawm lub tsev no ne nws puas zoo thiab nws nyob nws puas txhawb nqa koj nim no lag luam, txhawb nqa koj noj haus thiab txhawb nqa koj kev khwv nyiaj txiag. Tsis tas li ntawd xwb, yog tias koj muaj ib lub office es koj ho xav tias, xav kom neb tuaj mus pab wb saib kuv saib es uas kho kuv lub office rau kuv kom kuv mus nyob kom kuv ua tau lub qhab no los wb yeej saib tau rau koj thiab na. Wb kuj ho saib tau rau business thiab. Raws li koj ho muaj tab laj tej no koj ho xav kom wb tuaj saib rau koj, wb ho kho rau koj kom koj qhov kev ua lag ua luam kom loj hlob no los wb kuj saib tau rau koj tib si thiab na. Tsis tas li ntawd xwb kuv kuj ua lwm yam business nrog thiab. Kuv kuj ua tax rau sawv daws thiab, kuv ho nim no ua muag tsev thiab. Yog tias nej twg nej yuav vaj yuav tsev, muag vaj muag tsev, koj yuav mus yuav lub tsev tshiab es kom kuv pab saib mem toj mem av rau koj thiab kuv mus saib lub vaj lub tsev kom zoo rau koj no los kuv yeej pab tau rau koj tib si thiab na. Kuv yeej muaj license muag tsev thiab. Dhau ntawd lawm kuv kuj ua nim no muag life insurance thiab. Yog koj ho xav quote insurance rau koj tsev neeg no los txhob siab deb, koj hu tau rau kuv, kuv yeej pab koj quote thiab. Tsis tas li ntawd los yog koj muaj cov policy koj ho xav kom kuv pab check rau koj no los kuv yeej check tau koj thiab. Zoo li hais tias piv txwv li hais tias koj ho xav paub tias, kuv yuav kuv pog policy no ntev ntev kuv tsis paub tias nim no nws puas tau, kuv tus beneficiary ntawd nws yog leej twg na yom, ces koj coj tuaj ces kuv mam pab check rau koj thiab. Koj xav hloov beneficiary rau lwm tus tib neeg li hais tias koj thaum koj yuav koj muab sau rau koj tus ntxhais lawm, koj tus ntxhais mus yuav txiv lawm, es koj xav muab hloov los rau koj tus tub no los koj tuaj, koj tsis paub ua los koj tuaj kuv pab rau koj thiab, yog tau ib yam nkaus tag nrho tib si thiab na. Es uas nim no uas yog tias koj muaj lus nug dab tsi no los txhob ua siab deb, hu tau rau kuv, kuv tus xov tooj yog 651-529-4915. Ho yog koj hu kuv tus poj niam los tau ib yam, kuv tus poj niam lub npe hu ua Jennifer Lee, nws tus xov tooj yog 612-396-2451. Ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm es nim no muaj dab tsi los peb ho mam li rov qab sib ntsib dua thiab wb ho mam li rau koj wb cov video qhia txog wb qhov kev sai phaib no rau sawv daws kom nim no sawv daws to taub thiab ho nkag siab tias wb qhov kev wb sai phaib no ne nws mus ua zoo li cas rau li cas. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm daim video.